Liqalile ukuqulwa namhlanje enkantolo yeMantshi yase Gqeberha eEastern Cape. Icala lokunukubeza ngokocansi elithweswe owabe engumqeqeshi weOrlando Pirates uMilutin Sredojevich. Okwamanje ungaphandle ngebheyili yezinkulungwane eziyishumi zamarandi. Owesifazane oneminyaka engamashumi amathathu nesishiyagalolunye uthi uSredojevich odabuka eSerbia wamthinta ngasese ngesikhathi kubanjwe umqhudelwano iCOSAFA Cup. I-NPA ithi lesi sigameko senzeka enkundleni iWolfson kwazakhile. Lo mqeqeshi usecija iqembu lesizwe lase-Uganda. Nanku umbiko ogcwele noZolani Moya. Manthatha lithuba ke ndizibulisele apho ndibukele khona icala loyisa kuba ngumqeqeshi weOrlando Pirates uMilutin Sredojevich liza kuqala ke namhlanje istate ke sithi lo mqeqeshi waphatha umuntu ongusisi kwi-private party zakhe ngexesha letumente yeCOSAFA apha kwibala leWolfson Stadium. Kodwa ke apha ecamkwam sikhona isithethi se-NPA uAnelisa Ncekane. Nina ni-NPA nizithembe kangakanani nabana ile case le strong kakhulu? Asithembile uba i-case strong sinawo namangqina azawuza abeke ubungqina ngoba nakwenzeka ntoni nangala mini yeCOSAFA Games apho kuthiwa ke etyholwa i-former coach yeZambia into yobana wathetha ngehlobo elingafanelekanga kusisi lona oneminyaka eyi-39 futhi ke wamphatha ngehlobo elingafunekiyo usisi lona engayifumananga imvume kusisi. Manthatha ezindaba ke ndibuyele kuwe eGauteng.